Так, добрый вечер. Добър вечер на всички. Я всех поздравляю наших мамочек с началом учебного года. Поздравявам всички майки с началото на учебната година. Ну и у нас после отпуска тоже начинается такой новый учебный год. И при нас след отпуската също започва така своеобразна нова учебна година. И я хочу сегодня вам представить новые продукты, которые мы получили. И днес бих искала да ви запозная с новите продукти, които получихме. И начнем с новой маской для кожи лица. Это маска с азелиновой кислотой и витамином С. И ще започнем с нова маска за кожата на лицето. Това е маска с азелинова киселина и витамин С. Замечательная маска, которую, конечно, оценят женщины с кожей, которая имеет склон к акне, к раздражению, к воспалению. Това е една невероятна маска, които жените склонни към акне, към раздразняване на кожата или към всякакви зачервявания ще оценят много. Но, кроме того, что эта маска успокаивает раздражение, она еще и восстанавливает микробиом кожи. Но освен, че тази маска успокоява раздраженията по кожата, тя регулира и микробиомата. А мы с вами говорили, микробиом очень важен не только для нашего кишечника, но и для нашей кожи на лице, для кожи головы. А ние с вас сме говорили, че микробиомата не е важна само за нашите черва, а също така е важна и за нашата кожа на лицето, за нашата глава. И именно эта маска, она восстанавливает правильное соотношение между этими плохими, так называемыми плохими бактериями и хорошими. Именно тази маска регулира съотношението на така наречените лоши бактерии и добри бактерии. Но, в общем говоря, эта маска универсальная, которая подходит для любого возраста и для любого типа кожи. Общо казано, това е маска, която е подходяща за всеки тип кожа и за всяка възраст. Это маска, которая восстанавливает поврежденные и раздраженные участки кожи. Тази маска възстановява повредените участъци от кожата и всякакъв вид раздразнения. Маска быстро возвращает эластичность кожи, бархатистость и мягкость. Маската много бързо възвръща еластичността на кожата, мекотата, сътедеността. В рецептуре маски есть аж 6 видов кислоты гиалуроновой. В състава си тази маска съдържа 6 хиалуронови киселини. Поэтому она поддерживает оптимальный уровень увлажненности кожи. Затова тя поддържа оптимално ниво на хидратация на кожата. Потому что содержит кислоты фруктовые и кислоту азелиновую. Естественно, это маска, которая имеет очень нежный отшелушивающий эффект. Това е маска, която освен азелаинова киселина съдържа и плодови киселини. Също така тя има и много добро ексфолиращо действие. А если есть эксфолиация, значит есть обновление, восстановление кожи. А щом има ексфолиация, това означава, че има обновяване или възстановяване на кожата. Ну и, конечно, содержит в рецептуре этой маски, мы сейчас будем о ней говорить, есть много компонентов, которые уменьшают глубину морщин. А это значит, что эта маска имеет и антиэйджинг эффект. След малко ще споменем, но тази маска съдържа и много компоненти, които намалят бръчките на повърхността на кожата, а това означава, че тази маска има и анти-ейдж ефект. Поэтому она универсальная для всех типов кожи
и для всех возрастов. Точно по тази причина тя е универсална, за всеки тип кожа е подходяща и за всякаква възраст. Начнем с самого главного компонента, с кислоты азелаиновой. Ще започнем с най-главния компонент, а това точно е азелаиновата киселина. Раньше мы с этой кислотой не встречались. Ние не сме се сблъсквали по-рано с тази киселина. Эта кислота природного происхождения, она содержится в злаках, в ячмене, в пшенице. Това е киселина, която е от природен произход. Тя се съдържа в ечемика, в пшеницата. Поэтому она на нашу кожу действует, с одной стороны, мягко, но с другой стороны, она очень эффективная. Затова от една страна тази маска умекотява нашата кожа, но действа и много ефективно върху нея. Азелаиновая кислота содержит вещество, которое называется азелаин. Азелаиновата киселина съдържа вещество, което се нарича азелаин. Азелаин, он подавляет выработку фермента тирозиназы. Азелаина сподавя изработването на фермента. Извините, какво е фермент? Тирозиназа. Сподавя преработката на този фермент тиразилаза. А тирозиназа, он переносит пигмент к клеткам нашей кожи. А тирозиназата принася пигмента от клетката към нашата кожа. Поэтому азелаиновая кислота очень хорошо действует на кожу со следами постакне и убирает избыточную пигментацию. Затова азелаиновата киселина много добре действа върху кожи, които се борят с белези от акне и с хиперпигментацията. Потому что это природная кислота, естественно, она отшелушивает мертвые клетки. Защото тази природна киселина, тя естествено ексфолира мъртвите клетки. И кожа приобретает здоровый, равномерный тон. И кожата придобива здрав и равномерен тен. И, конечно, вы понимаете, что любая кислота, она тормозит преждевременное старение кожи. И естествено, всяка една киселина забавя преждевременното стареене на кожата. Она регулирует работу сальных желез. Също така се регулира и работата на масните желези. Кроме азелаиновой кислоты, в рецептуре есть еще витамин С. Освен азелаинова киселина, в състава си тази маска има още витамин С. Это очень сильный антиоксидант природный. Това е много силен природен антиоксидант. Но кроме того, что он нейтрализует свободные радикалы, он еще и уменьшает воспаление кожи. Но освен това, че той неутрализира свободните радикали, той и намаля възпалението върху кожата. Дальше как раз и есть комплекс аж 6 форм кислоты гиалуроновой. Следващото нещо в състава е този 6D комплекс от хиалуронова киселина. То есть есть соли кислоты гиалуроновой, которые низкомолекулярные, то есть имеют маленькую величину молекулы. Тоест, солите на хиалуроновата киселина, които се съдържат вътре, едните са с ниско молекулярна стойност, т.е. с малки молекули, которые быстро проникают через эпидермальный барьер и выталкивают морщины наружу. които много бързо преминават чрез епидермиса или епидермалната бариера на кожата и по този начин избутват навънка бръчките. А есть высокомолекулярная кислота гиалуроновая, которая увлажняет именно эпидермис.
Има и високомолекулярна хиалуронова киселина, която пък увлажнява или хидратира епидермиса. Поэтому этот 6D комплекс работает и в более глубоких слоях кожи, и на поверхности кожи. Затова този 6D комплекс от хиалуронова киселина работи както на вътрешните слоеве на кожата, така и на повърхностно ниво. Дальше в рецептуре этой маски есть мой любимый компонент. Следващата съставка в тази маска е един от моите любими компоненти. Это ниацинамид. Това е ниацинамид. Ниацинамид очень эффективен. Это, в общем-то, это витамин В3. Като цяло, ниацинамида е витамин В3. В последнее время очень много происходит клинических испытаний именно ниацинамида как омолаживающего компонента. В последно време има много клинични тестове върху ниацинамида, насочени към това, че то е подмладяващо, има подмладяващо действие. Ниацинамид улучшает питание клеток. Ниацинамида подобрява подхранването на клетките. Улучшает выработку нашего собственного коллагена. Подобрява изработването на нашия собствен колаген. Улучшает эластичность кожи. Подобрява еластичността на кожата. Регенерирует кожу, омолаживает, снижает пигментацию, осветляет пигментацию. Регенерира кожата, подмладява я, също така и намаля пигментните петна. В общем, были проведены огромные испытания, и дерматологи, косметологи пришли к выводу, что фруктовые кислоты, ниацинамид, ретинол и пептиды – это одни, ну и витамин С, конечно, это одни из самых омолаживающих и быстродействующих компонентов, которые используются вообще в косметической промышленности. Страшно много тестове са правени и козметиците и дерматолозите са стигнали до един извод, че пептидите, ниацинамида, витамин С, плодовите киселини имат едно... И пептидите имат подмладяващо действие, регенериращо действие и омолаживающее. Да, я сказала, омолаживающее и регенерирующее. И вообще это считаются одни из самых быстродействующих косметических компонентов. И като цяло те се считат за едни от най-бързо действащите козметични компоненти. Дальше в рецептуре есть еще витамин В6. Следващото нещо в състава на тази маска е витамин В6, который проблемной коже очень быстро возвращает свежий, здоровый вид. Който много бързо възвръща свежият и здрав вид на проблемните кожи. Дальше в рецептуре есть аргинин. Следващата съставка е аргинин. Вообще аргинину говорят, что это аминокислота молодости. Като цяло аргинина е наричана още и аминокиселината на младостта. Она обладает очень интенсивным регенерирующим или восстанавливающим действием на кожу. Той има много силно възстановяващо действие върху кожата. Она увлажняет, она снимает раздражение, сухост, шелушение. Тя примахва всякакъв вид раздразнение, сухота, бели лющини на кожата, също така хидратира кожата. Дальше очень сильный компонент в рецептуре – это альгин. Альгин, который экстрагируется из бурых водорослей. Следващото нещо много силно като компонент в маската, това е алгин. Алгина се извлича от водорасли. Вы знаете, что альгин – это всегда лифтинговый эффект. Вие знаете, че алгина – това е винаги лифтингов ефект. Альгин – это всегда увлажнение. Алгин – това винаги е хидратация, увлажняване.
Кроме того, альгин – это еще и бактерицидный эффект, то, что и нужно для постакне, для раздраженной, воспаленной кожи. Също така, алгинът има и антибактериално действие, което всъщност е много необходимо за борба с белези от акне, за всякакъв вид раздразнена кожа. Дальше в рецептуре есть декстрин. Это полисахарид, который вырабатывается или из картофельного, или из кукурузного крахмала. Следващото нещо, това е декстрин. Това е полизахарид, който се добива от или картофено нишесте, или царевично нишесте. Декстрин важен именно как абсорбент. Декстрина е важен именно като абсорбент. То есть он удерживает влагу на поверхности кожи. Тоест, той задържа влагата на повърхността на кожата. Потом в рецептуре, что-то получилось, что-то я плохо сделала. Хотела увеличить. У нас тут все нормально, так что... У вас все нормально? Да, у меня да. Ага. Дальше очень важный компонент – это бетаин-салицилат. Следващият много важен компонент – това е бетаин-салицилат, который помогает отшелушивать мертвые клетки. Който помага за ексфолирането, премахването на мъртвите клетки. Это так называемая бета-салициловая кислота. Това е така наречената салицилова киселина. Кроме того, она имеет еще противовоспалительный эффект, успокаивающий эффект. Освен това, тя има противовъзпалителен ефект, успокояващ ефект. Дальше, как успокаивающий, регенерирующий компонент есть алантаин в рецептуре маски. Следващото нещо като успокояващ и регенериращ компонент има алантоин. И еще один вид кислоты – это каприлгидроксимовая кислота, которая подавляет рост болезнетворных бактерий на поверхности кожи. Следващото нещо, което съдържа тази маска, е каприлхидроксамова киселина, която успокоява раздразнената кожа и останавливает рост бактерий, плесни и микроорганизмов на поверхности кожи. И спира развитието на бактерии и всякакви други неща на повърхността на кожата. То есть рецептура маски очень богатая. Тоест състава на маската е много богата. И умеет решить несколько проблем одновременно. И успява да се справи с няколко проблеми едновременно. Очень легко используется эта маска. Тя е много лесна за употреба. Как всегда, для того, чтобы использовать маску, нужно очистить лицо, тонизировать кожу, а потом на 15-20 минут равномерно распределить маску. Ну, это платинковая маска. Да, я догадалась какая. Да, Щитничка. Да. Както преди всяка маска, трябва да измиете лицето си, да го тонизирате и след това за 15-20 минути да поставите маската върху лицето си да подейства. Тя е от тези маски тип шит, които са като се поставят на лицето като със салфетка. Обычно мы рекомендуем маски использовать вечером, потому что вечером наша кожа, она включает в 3 раза более активные регенерирующие свойства. Разбира се, препоръчително е препоръчително да използваме вечерта маските, защото нашият организъм вечерно време 3 пъти повече отключва регенериращото си действие.
Но именно эту маску вы можете использовать в любое время, даже если вы где-нибудь в дороге, если вы знаете, что у вас через час просто какая-то встреча важная, и вы должны хорошо выглядеть, можете использовать и утром, и днем, и вечером эту маску. Но разбира се, че може да използвате тази маска и супер, и през деня, и на обяд, и вечерта, ако знаете, че имате някаква важна среща и трябва да изглеждате подобаващо или сте някъде на път просто. Ну и, конечно, если мы говорим о том, что мы хотим настартовать эти оздоравливающие процессы в коже, конечно, рекомендуется использовать эту маску курсами. Например, 10 дней вы делаете эту маску, а потом начните делать ее 1-2 раза в неделю. Это зависит от вашего возраста, от типа кожи и от того, какие проблемы вы хотите решить. И разбира се, ако искате да имате добри резултати, да стартирате този заздравяващ ефект върху вашата кожа, е добре да ползвате един курс от 10 дена от тази маска. След това 1 или 2 пъти в седмицата, в зависимост от вашата възраст, от нуждите на вашата кожа. Ну и, конечно, помните, что эта маска, она относится к этой серии Vitaderm. И разбира се, трябва да помните, че тази маска спада към серията Vitaderm. И у нас есть замечательные, потрясающие продукты в этой серии, которые помогут очень быстрому восстановлению кожи, особенно проблематичной кожи. И с това напомняне бих искала да кажа, че ние имаме в тази серия много хубави други продукти, които спомагат за още по-бързото възстановяване на кожата, особено на проблемната кожа. Шикарная пенка есть в этой серии. Има много хубава пяна в тази серия. Моя любимая серия Biotics, которая тоже восстанавливает биологическое равновесие, pH кожи, микробиом кожи. Моята най-любима серия Biotics, която също възстановява pH-то на кожата, биологичното равновесие в кожата. Этот флюид в спрее используйте как дневной продукт, а крем-маску используйте как ночной крем. И вы увидите за очень короткое время, как ваша кожа стала здоровая, гладкая и имеет прекрасный цвет лица. Този флуид под формата на спрей може да се използва сутринта, маската се използва вечерта и при използването на тези продукти вие много бързо ще видите как кожата става здрава, сияйна и много по-хидратирана. И даже женщины, у которых уже есть следы увядания кожи, тоже в течение 2 недель заметят, насколько кожа изменила в лучшую сторону цвет лица, насколько уменьшились морщинки, глубина морщинок. И дори жените, които вече имат първите прояви на стареене на кожата, само след извините, сколько дней пользования этой серии? Они увидели уже... Через 2 недели женщины с увядающей кожей. След 2 седмици ползване на тази серия, хората с състаряваща се кожа започват да виждат разлики в това, че кожата им става по-хидратирана, разглаженная, по-хидратирана, по-умекотена. И, конечно, когда вы используете продукт одной серии, там начинает проявляться синергический эффект, когда один продукт усиливает действие другого продукта. И разбира се, когато използвате продуктите от една серия, започва да се проявява това, че единия продукт усилва действието на другия продукт. Так, это наша новая маска. Следующая новинка, которую я вам хочу представить, это наша коллекция роликовых дезодорантов. Следващото
Следващата новост, която бих искала да ви представя, това е нашата колекция от дезодоранти, Roll-On дезодоранти. Это настоящее соединение природы и науки. Това е истинско съединяване между природата и науката, которые дарят нам новый уровень защиты, които ни подаряват ново ниво на защита в борьбе с неприятным запахом, в борбата с неприятния аромат, но при том содержит еще компоненты, которые и обеспечивают нежный уход за вот областью как подмышками, да. които освен, че ни дават добър аромат, също така и ни дават много добра грижа, особено за областта под мишниците. Так, конечно, как видно из названия этих продуктов, основным компонентом в этих дезодорантах является кристалл, являются квасцы. Както е и видно от самото название, основният компонент на тези roll-on дезодоранти е стипцата. Квасцы вообще в традиционной китайской медицине, в медицине Японии, Кореи считается, как правильно сказать, чудом природы. Стипцата в традиционната китайска медицина, в Япония или в Корея се счита като природно чудо. Потому что оно там используется именно как противовоспалительное, как кровоостанавливающее средство. Защото тя се използва там като противовъзпалително средство и също така средство, което спира кръвта. В общем-то, и наши бабушки, не бабушки, а наши дедушки также использовали эти квасцы, когда после бритья они случайно порезались, и они его использовали, эти квасцы использовали для остановки крови. Също така нашите дядовци са ползвали тази стипца, когато се бръснат и ако се порежат по лицето, са използвали стипца върху раните, за да спрат кръвотечението. Давайте разберемся, что такое квасцы, или квасцам еще иначе квасцы называют алунит. Нека да разберем какво е това стипца или още по един начин наречено алунит. Что такое алунит, природный алунит? Какво е природният алунит? Природный алунит – это двойная соль серной кислоты. Алунита това е двойна сол на сярната киселина, которая имеет химическую формулу калий, алюминиум, СО4. който има химическата формула калий, алуминий, СО4. И многие люди, услышав слово алюминий, сразу начинают бояться, потому что знают, что алюминий – это не очень хороший компонент для нашего организма. И много хора, чувайки алуминий, започват да се страхуват, защото знаят, че той не е много добър компонент за нашия организъм. Но нужно понимать, что природный алунит и алунит, синтезированный химическим способом, это две разные вещи. Но трябва да разбираме, че природният алунит и този, който е синтезиран по химически път, това са две различни неща. Природный алунит – это продукт, который имеет большую молекулу. Природният алунит е продукт, който има голяма молекула. Эта молекула не может проникнуть через поры. И тъй като молекулата е голяма, тя не може да проникне чрез порите. Она не может усадиться в наших лимфатических узлах. Тя не може да
застане в нашите лимфатични възли. Алунит, он работает только на поверхности кожи. Алунитът всъщност работи само на повърхността на кожата. То есть он создает такой продышный фильтр. Той създава своего рода въздушен филтър, который не останавливает потоотделение, който не спира потоотделянето, но уничтожает все болезнетворные микроорганизмы, бактерии, плесни, которые и пахнут. но унищожава всички болезнени микроорганизми и бактерии, които всъщност миришат. Потому что если мы говорим о поте, об обычном поте, обычный пот, он не пахнет. Пахнут именно продукты жизнедеятельности этих микроорганизмов, которые очень быстро размножаются в области подмышек, потому что там мокро, влажно и тепло. Защото нормалната пот, тя не мирише. Миришат всички тези микроорганизми, които се размножават под нашата мишница, благодарение на това, че тя винаги е влажна и сме потни. Синтетические квасцы. Это мы говорили о природном алуните. До момента говорихме за природния алунит. Синтетические квасцы, их нельзя синтезировать с большой молекулой. У синтетических квасцов очень маленькая величина молекулы. Синтетичната стипца не може да се произведе с голяма молекула. Тя се произвежда единствено и само с много малка молекула. Синтетические квасцы, они проникают через поры, они блокируют потоотделение, естественный процесс потоотделения. Синтетичната стипца, тя прониква чрез порите, тя блокира естествения процес на потоотделяне. И, конечно, они вредные для здоровья. И, разбира се, те са вредни за нашето здраве. Потому что процесс потоотделения для нас очень серьезный, очень важный, очень нужный. Защото процесът на потоотделяне за човека е много важен и много необходим. Потоотделение регулирует солевой и водный обмен в нашем организме. Потоотделянето регулира водния обмен и солевой. солевия обмен в нашия организъм. Кроме того, потоотделение очень важно для нашего организма и с точки зрения перегрева. Също така, потоотделянето е много важно за нашия организъм и с оглед на прегряване на нашия организъм. И поэтому природный алунит, он не подавляет процесс потоотделения, но ликвидирует бактерии. Затова природният алунит не сподавя процеса на потоотделяне, но ликвидира бактериите. Поэтому все наши дезодоранты являются дезодорантами, которые уничтожают неприятный запах, но не купируют процесс потоотделения. И этим дезодоранты отличаются от антиперспирантов. Затова всички наши дезодоранти са за дезодоранти, защото те не спират потоотделянето, не го блокират, а просто унищожават лошите миризми. И затова те са дезодоранти, а не антиперспиранты. Антиперспиранти. Антиперспиранты – это продукты, которые продаются в магазинах и которые останавливают процесс потоотделения. Антиперспирантите са продукти, които се продават в магазините и които спират процеса на потоотделяне. Поэтому у нас все дезодоранты здоровые. Затова
всички наши дезодоранти са здрави, они не содержат, кроме всего, никаких вредных веществ. Те, освен всичко, не съдържат никакви вредни вещества. Кроме этого экстракта алунита содержат пребиотики. Освен този екстракт от алунит, съдържат пребиотици. Конкретно пребиотик инулин, который экстрагируется из корня цикория. И по-конкретно пребиотика инулин, който се добива от корен на цикория. Мы с вами говорили, что пребиотики – это еда для наших здоровых пробиотических бактерий, которые есть у нас на поверхности кожи. А ние с вас сме говорили, че пребиотиците това е храната за нашите здрави пребиотични бактерии, които се намират на повърхността на нашата кожа. То есть пребиотик очень важен для того, чтобы у нас была здоровая кожа и кожа, которая имела достаточно высокий охранный барьер. Тоест пребиотиците са нужни, са ни нужни, за да имаме ние здрава кожа и също така нашата кожа да има достатъчно висока защитна функция. То есть инулин в этой рецептуре этого деодоранта, он обеспечивает баланс между полезными и условно-патогенными бактериями. Тоест инулина в този дезодорант е като баланс между добрите бактерии и условно патогенните бактерии. Да. Дальше, кроме алунита, кроме пребиотика инулин, еще в рецептуру этого дезодоранта придали 4 увлажняющих компонента. Освен пребиотика инулин и освен алунит, в този дезодорант има и 4 съставки, които са хидратиращи. Это мочевина. Това е урея. Фруктоза, сукроза и глюкоза. Фруктоза, захароза и глюкоза. Мочевина – это компонент нашего природного увлажняющего фактора, так называемого NMF. Уреята, това е компонент на нашия природен хидратиращ фактор, който се казва МНФ. Кроме того, что мочевина увлажняет кожу или так нормализует процент увлажнения кожи, она еще обеспечивает здоровый эпидермальный барьер, защищает кожу, другими словами, от повреждений. Освен това, че уреята има високо хидратиращ ефект върху нашата кожа, тя и много добре я предпазва от външни повреди. Сухроза – это компонент, который смягчает кожу в области под мышками. Захарозата, това е компонент, който омекотява кожата в областта на мишниците. Фруктоза – это моносахарид, который удерживает влагу и не допускает пересушивания кожи в области подмышек. Фруктозата, това е полизахарид, който задържа влагата и не позволява изсушаване и преизсушаване на кожата в тази зона. Глюкоза – еще один увлажняющий компонент, но глюкоза еще имеет противовоспалительные свойства, имеет противострессовый эффект на кожу в области подмышек. Глюкозата, освен още един хидратиращ компонент, той има и противовъзпалителен ефект и противостресов ефект в областта на кожата на нашите мишници. Кроме того, что наши дезодоранты, вот эти вот новые, они устраняют неприятный запах, если использовать их регулярно, то они, конечно, улучшают общее состояние кожи под мышками. При използването на тези наши нови дезодоранти, освен премахването на неприятната миризма,
Ани, извините, что еще делать под мышками? Они устраняют неприятный запах Да. и улучшают вообще общее состояние кожи под мышками. Освен, че премахват неприятната миризма, те и подобряват като цяло общото състояние на кожата под мишниците. То есть вы знаете, что в области подмышек часто бывает такая как бы темная кожа, да? Ну, более темная, чем на другой части тела. Вие знаете, че по някой път кожата в областта така под мишниците една идея малко по-тъмна, отколкото другите части по тялото. Так вот, если будем использовать регулярно этот дезодорант, а этот дезодорант и рекомендуется использовать регулярно, И ако използваме често този дезодорант, а той се препоръчва да бъде използван често, потому что эти дезодоранты не содержат спирт, не содержат парабены, не содержат красители. Защото тези дезодоранти не съдържат спирт, нямат парабени или отсветители, Так кожа в области подмышек будет светлеть, светлеть, светлеть. То есть будут уменьшаться эти темные пятна. То кожата под мишниците с всеки изминал път ще бъде все по-светла, по-светла и по-светла. Тоест тези тъмни петна в областта там под мишниците ще избелеят. Ну и потому что этот дезодорант не содержит, как я сказала, ни парабенов, ни спирта, ни красителей. И тъй като тези дезодоранти, както казах, не съдържат спирт, парабени или отсветители, конечно, мы их можем рекомендовать и беременным женщинам, и кормящим мамочкам, и подросткам. Поради тази причина ние можем да ги препоръчваме и за бременни, и на бременни жени, и на жени, които кърмят, също така и в тинейджърска възраст деца. Ну и подле своего вкуса мы можем выбрать аромат дезодоранта любого. И спрямо нашия личен вкус ние можем да изберем аромат на нашия дезодорант. В этой коллекции мы имеем 2 женских дезодоранта и 1 мужской. В тази колекция ние имаме 2 женски дезодоранта и 1 мъжки. Вот эта розовая упаковка, это как раз дезодорант для женщин. Ну, о рецептуре мы говорили, да, мы показывали рецептуру. Рецептура у всех одинаковая. Състава, който показахме преди малко, на всеки един дезодорант е еднакъв. Отличаются дезодоранты только запахами. Само аромата отличава дезодорантите един от друг. Для женщин, которые любят более такие цветочные запахи, более активные запахи, конечно, рекомендуется этот розовый дезодорант, потому что он имеет такой цветочный шлейф. За жените, които обичат по-активни аромати на цветя, е препоръчителен този точно вариант на дезодоранта, който има аромат на цветя и е много подходящ за такъв тип дами. Кто имеет рад более такие свежие запахи или более нежные запахи, тому, конечно, рекомендуется этот аромат свежести, зеленый аромат. Който предпочита по-свежи аромати или нежни аромати, тогава за него се препоръчва този зелен дезодорант или аромат на свежест. Ну и, конечно, черный дезодорант – это дезодорант, который имеет такой чисто мужской запах. И разбира се, черния дезодорант, който има такъв чисто мъжки аромат, который можем рекомендовать мужчинам, которые работают физически, мужчинам, которые занимаются активно спортом, которые сидят в канцелярии. То есть потеть они могут целый день, но запаха пота ни они, ни их окружение слышать не будет. Който аромат можем да препоръчаме на мъжете, които се занимават активно с спорт, които работят физическа работа или се занимават с работа, която е на бюро,
и по този начин те могат да се изпотяват, но миризмата няма да се чувства нито от тях самите, нито от хората, които ги заобикалят. Вот такие новинки мы получили. Будем получать и дальше новинки. И девочки говорили, что в следующий камеон будет иметь какие-то новинки. Но вот я попробовала, маска просто потрясающая. Я теперь уже, сколько она у нас, 2 месяца, вот я во все поездки беру с собой эту маску, потому что действительно вечером, даже если ты уставший, наложишь маску на лицо, и утром встаешь, кожа разглаженная, хороший цвет лица, вообще не видны стопы по усталости. Маската, която е нов продукт, с който се запознахме днес, е наистина един невероятен продукт, който аз вече от 2 месеца близо използвам и много често вечер, преди да си легна, нанасям маската и на другия ден просто се събуждам освежена, хидратирана, нямам уморен вид на лицето си и е просто невероятно. Ну, а дезодоранты я себе взяла зеленый с нежным ароматом. Могу вам точно сказать, что целый день вы не чувствуете запаха пота. А пък дезодоранта, който аз ползвам, е зеления с нежният аромат и мога да ви гарантирам, че цял ден няма да усетите миризма. Хочу еще сказать, не сказать, я знаю, что мы уже говорили на эту тему, хочу вам напомнить еще такую информацию. Бих искала да ви напомня още една информация. Это важно, когда вы используете любой наш дезодорант или наш спрей-дезодорант с шалфеем и зинком, или дезодорант Алунит, или эти куличковые дезодоранты. Правило одинаковое для использования всех дезодорантов. Това е правило, което се прилага на абсолютно всички наши дезодоранти, които ние притежаваме. Или този с Алунит, или този с шалфей и абсолютно Алунит. При всеки един... Извините? Да, спрей с алунитом и шалфеем. Да, или дали използвате спрея с алунит и шалфей или друг тип дезодорант от нашата фирма. Шариковый дезодорант. Или ролон дезодорантите. Ясно, что мы вечером, когда идем спать, мы принимаем душ. Ясно е, че вечерта преди да си легнем, ние взимаме душ. А дезодорантами обычно мы пользуемся утром перед тем, как идем на работу или из дома. Дезодорантите обикновено използваме сутринта или когато излизаме извън дома или като отиваме на работа. Так вот, рекомендуется всегда, перед тем, как мы начнем пользоваться дезодорантом, просто ополоснуть область подмышек и высушить, а только потом наносить дезодорант. Препоръчва се преди използването на дезодорантите да преплакнем областта под мишницата си, да я подсушим и чак тогава да използваме дезодоранта. Это очень важно. Това е много важно. Все, очень простые правила использования. Пробуйте, пользуйтесь и будьте здоровы и счастливы. Това са много елементарни правила за ползване на продуктите, затова пробвайте, ползвайте и бъдете щастливи. Все, я не буду вас задерживать. На улице еще тепло, еще хорошая, красивая погода. Очень рада вас услышала после отпуска. Хочу сказать большое спасибо Катюше, большое спасибо Алине, Нелли за организацию, Катюше за перевод. Спасибо. Няма да ви задържам, тъй като навън все още е светло, все още времето е хубаво, красиво. Много се радвах и се радвам да ви видя след моята отпуска. Бих искала да кажа едно голямо благодаря на Нели и на Алина за организацията на този вебинар, също така и на Катя за превода. Вам большое спасибо за ваше время, что вы пришли послушать о наших новых продуктах.
А на вас да благодаря за това, че отделихте време да присъствате на нашето обучение и да се запознаете с новите продукти. Ну и в следующем месяце буду на вас опять тешиться. И, конечно, от всего сердца я вас зову на наше обучение каждый месяц. И отново ще се радвам да се видим следващия месец на нашето обучение и като цяло от все сърце така ще се радвам да присъствате всеки месец на нашето обучение. Спасибо вам большое. Спасибо, до свидания. Спасибо. Довиждане, хубава вечер пожелавам. Катюшенька, спасибо большое, солнышко. Не за что. Я вам тоже благодарю. Все. Пока. Пока-пока. Пока. Хубава вечер пожелавам и от мен.